Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta Nuestro invitado halló su vocación en la ciudad de Morelia, cuando ésta lo adoptó por allá de los años 70. La guitarra le ha hecho compañía desde su juventud y entre una banda y otra fue tejiendo amistades para que con el paso del tiempo y de la insistencia lírica en el rasgueo de las cuerdas, naciera Bola Suriana, agrupación de la que es cofundador y que sin duda representa una parte importante del tramado musical michoacano. Desde lo tradicional y la trova, la recuperación de lo que define nuestra sonoridad latinoamericana y el reconocimiento de asumir posturas frente a los acontecimientos que ocurren en nuestro país, es que fuimos tejiendo una sabrosa conversación alrededor de la fogata. Él es Roberto López Monroy, guitarrista y autor del libro de reciente aparición, Los Augurios de Octubre. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Regresamos a las andadas aquí en La Fogata. Y esta noche me da mucho gusto poder saludar a un invitado de lujo, Rolando López Monroy, integrante de la Bola Suriana. ¿Qué más podemos decir más que presentarte de esa manera? Y seguramente todo el mundo sabrá de quién se trata por ti y por la agrupación a la que perteneces. ¿Cómo estás, Rolando? Buenas noches. Gracias, muy bien. Pues antes que nada, agradezco de todo corazón la invitación para estar en este rincón tan acogedor con esta vista magnífica. Nos hemos pasado un poquito más de 400 años montando esta escenografía. ¡Ah, órale! Parece que nos queda bien, ¿no? Ándale. Y encendiendo también la fogata para recibirte. Ay, gracias. Que es la que prendemos para los amigos. Gracias. ¿La música rejuvenece, Rolando? Yo creo que sí, fíjate. Sí. En realidad nosotros tenemos como 200 años, por eso ahora nos vemos bien, ¿no? Por eso. Sí, sobre todo, ¿sabes por qué? Porque trabajamos mucho con niños. Entonces, yo digo que tenemos pues, ya ciertas edades en el grupo, pero el convivir tanto con ellos ha hecho que nuestro corazón sea joven, sea como de niño, ¿no? Porque nos inyectan esa plenitud, esa alegría, esa sonrisa que reflejan, ese gusto por la música, nos carga mucho las pilas, ¿no? Entonces, te digo, estamos muy familiarizados con ellos, muy cercanos, y sí nos hace más jóvenes en muchos sentidos. En tu juventud, ¿cuándo te diste cuenta que lo tuyo era la música? Seguramente en el 72 llegamos a vivir aquí a Morelia, veníamos de la Ciudad de México. Había fallecido mi padre en el 68 y un cambio de vida, de ciudad, le vino bien a mi madre la sugerencia y llegamos aquí. Puso una casa de abonados ahí entre el Templo del Carmen y San José. Y los chavos pues llegaban con sus guitarras, ¿no? Los estudiantes. Y a partir de ahí como que me llamó la atención. Ya en la Ciudad de México había tenido un poco de inquietud, pero ya fue hasta acá donde, pues, estar tan pegados a ellos fue como me nació la inquietud de rasparle un poquito, rasgarle, ¿no? Y por ahí empecé poco a poco, ¿no? Y se fue creciendo el interés más y más. Y al rato, pues, me empecé a integrarme a grupos de colonia, así muy amateurs, ¿no? Pero por ahí estuvieron los inicios entre el 71, 73, desde que inicié poco a poco y ya empecé a tocar. ¿Qué edad tenías? Como 15, 14, 15 14, años. 15. Sí, por ahí sí. ¿En la Ciudad de México no habías tenido contacto No, alguno? no. Más bien en la Ciudad de México tuve mucho interés por hacer dibujos. Me gustaba mucho dibujar. Y
y busqué inclusive el entrar a alguna academia, pero no se dio la oportunidad y entonces ahí como que me frustré un poquito en ese sentido, pero fíjate que sí apuntaba de alguna forma desde la niñez a buscar un poquito estar dentro del arte, ¿no? Como que sentí esa necesidad. Y sí, entonces prueba de ello fue que al llegar acá a Morelia hubo esa identificación con la música muy plena. ¿En qué rumbo de la Ciudad de México Vivíamos en la creciste? colonia Exhipódromo de Peralvillo. Mira, yo viví ahí un tiempo también. Donde empieza la calzada Vallejo, para los amigos, muy pegado a Tlatelolco, digamos, donde hacia el sur, donde inicia Tlatelolco, ahí está el inicio de la calzada Vallejo. Ernesto Elorduy vivíamos en calle de músico. Elorduy fue un músico. Por ahí estaba la calle de Beethoven y Mascagni, Berlioz, Chopin. Yo viví en Ricardo Bell 2 años. Mira qué bonito. Así es. Sí, una colonia sin duda interesante, popular. Popular. Por la cercanía con el mercado de Beethoven, por ejemplo. Claro, ¿no? claro. Ahí vamos mucho al mercado de Beethoven a mercar los productos para la comida. ¿Qué tanto recorriste, no sé, esa zona, la Ciudad de México, que de alguna manera hoy digas, esto tiene mucho que ver con lo que hago, con lo que me dedico, con lo que escribo? Sí, fíjate que no salíamos mucho. Acaso hacia el norte llegábamos a la colonia Álamos, a la colonia obrera, porque teníamos unos tíos ahí. Había que ir por la abuelita, ¿no? Y llevarla a las casas de sus hijos. Entonces éramos como los acompañantes, ¿no? Y hacia el sur sí teníamos mucha conexión con Tenayuca. Ahí tenemos otros tíos, en fin. Pero no, fíjate que no, me hubiera gustado más conocer el DF de aquellos años, ¿no? Y no, a veces nos dábamos escapadas, nos íbamos de Pinta a Chapultepec, por ejemplo, era todo una travesía. Sí, bien chiquillos. Claro, porque el Exhipódromo de Peralvillo está en el norte. Sí. ¿No? Chapultepec está hacia el sur. Y entonces llegas acá, por ahí del 71, 72. Llegas a estudiar la preparatoria. No, la secundaria. La secundaria. Sí, llegué a la secundaria. Y de ahí empiezas a pensar o a considerar en dedicarte a la música. Lo primero que tuviste en las manos fue una guitarra. ¿Quisiste a lo mejor, no sé, tocar algún otro instrumento o dijiste? No, la guitarra siempre estuvo ahí. Y quise entrar al conservatorio a estudiar piano. Inclusive iba ahí, aporreaba los pianos ahí del conservatorio. Ahí tratando de encontrar, pero no era para mí realmente. Soy músico amateur. Nunca me dio bueno, intenté estudiar, pero no tenía cabeza para eso, ¿no? Entonces, pues me fui por la libre, ¿no? Músico de oído o de olla, como decimos habitualmente. Y te digo, fue así como, pues poco a poco me fui inclinando. Fue un decantarse, ¿no? No crees que fue así muy... Cuando terminé la secundaria, le dije a mi madre muy orgulloso que quería ser músico. Y me dijo, no. Tráeme primero un papel de lo que quieras, y ya luego haces lo que quieres, porque no voy a permitir que te hagas músico, y más que son muy viciosos y se trasnochan mucho, y tú no debes de hacerlo, hijo mío. Y entonces estudié agricultura aquí en el Cebeta, técnico agrícola. En aquellos tiempos era el Z7, entonces ahí me aventé la carrerita 3 años, no era mucho, ¿no? Y ya con ese fue como el pase ya de salida, ¿no? Entonces ya pude adentrarme más de lleno a la música, porque sí, efectivamente me cautivó, me arrobó, ¿no? Lo digo en las memorias, lo digo que me quitó el espíritu rebelde, agresivo que traía del DF, porque de saber que me iba a la colonia de San Simón y a Tolnagua, que estaban a un lado del Exhipódromo, y me hice pandillero, andaba ahí de echando broncas ahí con los de los otros barrios. Y al llegar acá, al sentir la guitarra, sentir la vibración en mi estómago, como que me fue cambiando ese espíritu de agresivo, digamos, por más moderado. Y entonces ya como digo, me arrobó la música, ¿no? La guitarra, sí.
Qué maravilla. Pues vamos a hacer una pausa y regresamos para que nos sigas platicando acerca El de chisme. el chisme de tu juventud y bueno, pues podamos seguir platicando de la Gracias. vida de Rolando López Monroy de la Bola Suriana. Regresamos, estamos en La Fogata. Regresamos a La Fogata con Rolando López Monroy. Para los cuates el pollo, ¿verdad? El pollo. ¿Por qué te pusieron así? Has de recordar, el público ha de recordar que allá en los años 80 estaba Quique Gavilán, las caricaturas de Quique Gavilán y el gallo Claudio. Sí. Entonces éramos muy cábula entre la palomilla y imitábamos, ¿no? Al gallote ese, ¿no? Y al Quique Gavilán. Y seguramente de ahí vino ese mote. Y ya cuando acordé que el pollo, y que le dije, ¿quién es el pollo? Pues tú eres el pollo. Ah, bueno. Suavizado. se me quedó y ya me he acostumbrado tanto de que, pues ya es normal, ¿no? Que me digan el pollo. Ya con los años, ya con mis arrugas y ya más de edad, como que la gente como que les da pena. No, pues soy cuate, ¿no? Pero ¿el apodo viene de la Ciudad de México o ya No, de aquí. De aquí de Morelia. De aquí, de Morelia, sí. Porque de alguna manera en la Ciudad de México es como más normal Sí. que uno no tenga nombre, sino tenga apodo. Exactamente, sí. Nos quedamos súper. entonces en que pues te gustaba y eras bueno así para los golpes ahí, cuando tu época. No tanto, fíjate. Lo que pasa es que, tú sabes, tenía mis mejores amigos, eran dos, y me dijeron, oye, queremos invitarte con los cuates, con la mapachada, pero la cuota o digamos, o la cosa es que le vayas y le rajes ahí la nariz a fulano. Y yo por identificarme con ellos, para que no me dejaran fuera del grupo, pues le entraba, ¿no? Y entonces, pero no, o sea, bueno, fueron 3 pleitos, no fue tanto. Pero me acuerdo que estando ya previo y en la hora de los golpes, yo decía, pero ¿qué onda? ¿Qué estoy haciendo? ¿No? Como que siempre recapacitaba de que no, la violencia no iba para mí, no era para mí, pero quería estar con mis amigos, ¿no? Claro, era Entonces, parte como del sí, ser y estar, ¿no? Sí. Y entonces cambiaste el uso de los puños para dar golpes para otro tipo de golpes sonoros, por decirlo de Ándale. alguna manera, ¿no? ¿Quiénes de alguna manera te sirvieron como influencia? ¿A quién escuchabas? ¿Quién estaba en el horizonte así como para decir, ojalá yo tocara como él, o interpretara o compusiera, ¿no? Sí, siempre me he valido mucho por lo popular y aquí hablando de lo popular, pues te hablo de lo más común de aquellos años, ¿no? Por ejemplo, me gustaba mucho cómo tocaba Antonio Viviresca su guitarra, ¿no? Casi la hacía chillar, ya quería. David Moreno, un guitarrista español, Ramón Donadío, que iba más hacia lo clásico, ¿no? Un estilo muy bonito de Ramón Donadío. Y y en lo comercialote, así en lo común, pues me identificaba mucho con las piezas de Juan Gabriel, por ejemplo, ¿no? De los Solitarios, Los Ángeles Negros, ¿no? Que era lo que se De la oía en época, aquello. ¿no? Sí. Entonces, iba como mi universo, digamos, iba hacia eso, ¿no? No a lo clásico, ni mucho menos. Obviamente sí escuchaba la música clásica, me gustaba mucho, porque han de saber que en México escuchaba Radio Educación, me gustaba mucho, ¿no? O Radio UNAM. Lo combinaba con Radio Centro y con la Pantera que le llamaban. Y en fin, como que mi abanico era muy amplio, ¿no? Para escuchar música. Y tocábamos la guitarra. Me hice amigos de la colonia industrial, justamente. Allí en la colonia industrial, con la Palomilla hicimos el primer grupito. Y tocábamos esas canciones de lo que estaba de moda, ¿no?
Y íbamos y solicitábamos que nos contrataran. Nos sabíamos 10, 15 piezas y había que repetirlas o alargarlas, ¿no? Porque pues era muy pobre el repertorio, pero nos divertíamos mucho, ¿no? Hacíamos buen ambiente. ¿Tenían algún nombre? Mickey Mouse se llamaba. Así se llamaba la banda, Mickey Mouse. Sí, nada, duró muy poco ese grupo. Y luego cambié a otro grupo que se llamaba Blanco, Grupo Blanco. Un poquito subió la categoría, digamos. Y a partir de ahí tuve la suerte de entrar con un grupo que se llamaba Pimienta. Con ese grupo nos fuimos a un bar que estaba en la esquina de Ventura Puente y Acueducto, en la parte alta. Anteriormente se había llamado el Impala y había cambiado a la llave y el candado. El candado estaba abajo y la llave estaba... No, al contrario. El candado arriba y la llave abajo. Eran dos bares chiquitos, muy, muy chiquitos, ¿no? Entonces, ahí me hice ratón de bar y ya fue de más categoría, ya fue más profesional la cosa. Habré estado ahí acaso año y medio, 2 años, y de ahí vino el salto para tocar en un grupo que era muy famoso en aquellos tiempos. Todavía sigue este grupo, La Niebla. Con La Niebla llegué, hagan de cuenta, como a las ligas mayores, ¿no? De la música versátil o comercial, como se dice comúnmente. Para fiestas, para reuniones, ¿no? Y estando en La Niebla empecé a no estar conforme porque no me llenaba, a final de cuentas. Como que llega un momento en que superas esa etapa o ese gusto, se cumple ese objetivo y dices, bueno, ¿qué onda? ¿Qué más sigue, no? Entonces me metí a acompañar poesía a los hermanos Jesús y Cecilia Izarrarás, aquí de Morelia. Luego con otros locos como yo hicimos un trío que se llamaba Los Guitarreros, donde interpretábamos música de Citarrosa, de Pablo Milanés. De ahí como que ya... Entonces me fui como alejando de la música comercial y llegó un momento en que di ese salto temerario de dedicarme a la música tradicional y a lo que era la trova, ¿no? Y te lo juro que sí, la pensé 2, 3 veces. Fue un momento muy, muy duro, porque ella estaba casado, tenía 2 hijos. Y imagínate salirte a decirle a la esposa, oye, pues fíjate que pues ya no voy a trabajar más que en las tocaditas ahí que me vaya saliendo, ¿no? Con la Secretaría, era el Instituto Michoacano de Cultura. Luego los municipios nos llegaban a invitar y algún café, algún lugarcito del centro que te decía, estaba lo que era la Peña Colibrí, ya empezaba. Y ahí fue como nos fuimos metiendo, ¿no? Pero sí, ahora lo pienso, esto fue hace casi 38 años y fue tremendo, ¿no? Fue algo, pero obedecía a mi intuición, como que quería seguir avanzando y ver qué había más allá, ¿no? Entonces, aunque mi cuestión económica se fuera limitando más, porque se fue limitando, ¿no? Había ahí, no sé, pienso, alguna cuestión ideológica incluso, sí, por el tipo de sí, canción, de letras, lo que dicen las letras, sí, ¿no? De alguna manera la trova está muy cercana a la música de protesta, ¿no? Sí, es como una variante, bueno, una variante, sino una parte de la consecuencia, ¿no? Sí, recordemos que en el 73 fue el golpe en Chile. En Chile. Y que a todos que ya teníamos cierta edad, pues sí nos vino a reflexionar, y todo ese movimiento maravilloso de la canción de protesta y el canto nuevo que surgió, pues formó como ideales y siempre me he considerado yo muy romántico en muchos sentidos, y en ese sentido, pues bastante, ¿no? De tener alguna preferencia, alguna cuestión en las cosas políticas, ¿no? Ser un poquito más crítico, ¿no? Y eso se refleja, obviamente, como bien dices. ¿Recuerdas alguna canción, alguna letra que hayas dicho, cuando la escuchaste dijiste, ay, ahí me llaman, ahí me está llamando algo distinto, no sé, sí, la letra de alguna canción? Pues de Silvio Rodríguez había muchas que me impresionaban la belleza, ¿no? Hay una canción que retomamos luego los Bola Suriana,
que es Rabo de Nube, por ejemplo, de Silvio, ¿no? Y en aquellos tiempos estaba Alí Primera, de Venezuela, y de Alí Primera había una canción en Dolor Mayor, que así se llama, es bellísima. En fin, la clasiquérrima Casas de Cartón. Casas de Cartón. Sí, entonces de ellos fui nutriendo, y esas letras, como tú bien dices, me fueron pues como robusteciendo el gusto, ¿no? El motivando para seguir adelante, ¿no? En la búsqueda. ¿Y cómo conociste o cómo fuiste conociendo a los integrantes de lo que después va a ser la Bola Suriana? Uh-huh. El Colibrí fue como el punto de confluencia, ¿no? Porque ahí llegábamos todos, ya fuera unos a tocar, otros a estar ahí, a saludar a los cuates, ¿sí? Y hacíamos también unas bohemias tremendas. ¿Eres bohemio? Sí, ya no tanto, ¿no? Ya de alta duración, de alto guataje, como diría José Agustín. Ya con los años ya se va bajando un poco eso. Pero sí, lo que pasa es que juntando los años de bar que estuve tocando y luego las veladas con el grupo, fueron mínimo 20, 25 años, entonces ya se cansa el caballo, ya dices que ya. Pero sí éramos, en esos primeros años, sí éramos muy dados a la bohemia. Y ahí confluían los grupos de nosotros como guitarreros, Canto Noble y Tierra Mestiza, eran 3 grupos. Y ahí fue donde nos conocimos, nos relacionábamos, nos invitábamos a echar el palomazo y, en fin, surgió una amistad muy bonita, en especial entre nosotros 3. Había más grupos, ¿no? Pero con ellos como que amarramos muy bien. Y de esos grupos fueron saliendo la primera formación de Bola Suriana. En diciembre de 89 fue cuando... no, pero el grupo se formó empezó a ensayar como en noviembre de 89, y no nos habíamos presentado, digamos, pero Santiago Lomelí, que era el dueño del Colibrí, dijo, ¿por qué no tocan el fin de año y ya que sea su presentación? Y pues todavía ni estábamos listos, pero dijimos, eso suena bien. Y ya digamos que pasamos esa noche y ya al 90 pues ya estaba el grupo ya formado, ya presentado. Y como dato curioso, en esa ocasión estuvo nuestra amiga Ligia Mazariegos, quien aquí estuvo trabajando. Sí, como no, toda una institución, Ligia, toda una vida aquí en la radio. Sí. Nos fue a visitar y estar ahí presente, ¿no? Lo que iba a ser el inicio de este grupo. Entonces, digamos que partimos exactamente de la década del 90 hasta el presente. Y el motivo para la formación del grupo fue porque nos llegó una invitación para ir a Suecia y Dinamarca para hacer una gira de 3 meses. Entonces nos dieron algo así como 8 o 9 meses para prepararnos e ir a tocar allá, ¿no? Entonces, de esa forma fue como que nos activamos, ¿no? Entonces, de los 3 grupos hicimos uno y ya fue que nos tiramos esta aventura de ir a Suecia y Dinamarca en el otoño. Era agosto, septiembre. En septiembre, el 28, creo que 26 de septiembre salimos, y la gira se acabó hasta el 2 de noviembre. Entonces, ¿En 1990? No, 90, sí. 90. Bueno, vamos a hacer otra pausa y regresamos para seguir en esta ruta de cómo nace y cómo se constituye este grupo extraordinario de la Bola Suriana. Gracias. Estamos conversando con Rolando López Monroy en La Fogata.
Regresamos a La Fogata con Rolando López Monroy de la Bola Suriana. Estamos conversando de cómo fue naciendo este grupo. ¿Por qué La Bola, por cierto? ¿De dónde surge el nombre? Atendiendo a lo que dices, la ideología y todas estas cuestiones de conciencia, platicando entre los compañeros, barajeamos varios nombres y precisamente José Luis López Pedraza, ex integrante del grupo, dijo, ¿por qué no ponemos Bolas Surianas? Nos identificamos mucho con el movimiento zapatista y sí, siempre hemos considerado que Emiliano Zapata es de los héroes más genuinos, ¿no? Y más queridos. Sí, más significativos. Más significativos. También, ¿no? Entonces, nos cayó bien la sugerencia de José Luis, porque tenía ahora sí que forma y fondo, ¿no? Entonces, acordamos entonces así llamarnos y siempre pensar en la mística del grupo, ¿no? De tratar de hacer las cosas lo mejor posible, con toda honestidad y siempre manteniendo un poquito esa línea, ¿no? De toma de conciencia, de canción social. Siempre ha estado a un lado de como parte de un todo, ¿no? Eso, por ejemplo, me imagino que por un lado les ha abierto puertas, porque con el paso del tiempo se ha vuelto una denominación, creo que incluso de origen del ser de la Bola Suriana. No podríamos entender a la Bola Suriana si solamente fuera folclore, que no solo es folclore, ni recoge solamente el folclore de la música popular, sino también recoge el canto fuerte, duro, potente, la palabra dicha, ¿no? Pero también no sé si les ha causado en algún sentido problemas de decir, a ellos no me los traigan porque cantan ciertas cosas. Nunca les ha sucedido. No, fíjate que nunca hemos tenido, obviamente no llegamos a tal grado o digamos, tampoco a tal escala, ¿no? De que seamos un grupo muy, muy, muy mediático, ¿no? Sí tenemos nuestro público, que es mucho, pero no, y hemos estado en mítines, hemos estado en cosas luego un poquito densas, ¿no? Pero no, jamás ha habido que nos cuarten, ¿no? Ni mucho menos. Ahorita que hablabas del Colibrí, es una época que, bueno, tanto en Ciudad de México, en este caso, ¿no? Que hablábamos de nuestras procedencias, pero que también se da aquí en Morelia, de las peñas, ¿no? Aquí en Morelia hubo varias, ahora que mencionabas el Colibrí, el León de Mecenas, las Musas, no sé, muchas por en ese horizonte. ¿Tiene que ver con la época? ¿Tiene que ver con el tipo de agrupaciones, con la apuesta? Porque además fueron desapareciendo, ¿no? Así como proliferaron, desaparecieron. Sí. ¿Qué sucedería ahí? Me imagino que hubo un cambio generacional, porque los chavos ahora, pues como que no se interesan tanto por estas cuestiones ideológicas o como que ellos los vemos como más metidos en otros ámbitos, ¿no? Y pues la gente que vivimos, repito, esas épocas como que traíamos otro chip, otra forma de ver el mundo. Y tiene razón, fue como una moda que fue pasando. Y obviamente estas peñas fueron muy ricas porque fue un foro abierto para mucha gente que quería ahí expresarse. Como en el caso de León de Mecenas, que Ernesto ya le hizo un trabajo magnífico, llevando exposiciones pictóricas, llevando teatro, llevando charlas, llevando grupos, solistas, en fin. Muchos jóvenes que ahí comenzaron, que desarrollan un trabajo interesante. Y actualmente ahí va, ¿no? Entonces, eso es muy bueno, muy, muy loable. Y yo te digo, te digo, se acabó. Yo nunca pensé que fuera tan rápido acabar esto. Y ahora, pues en vez de peñas, allá hay antros, ¿no? Y como que ya es otra cosa. Y a mí sí me da tristeza porque se van perdiendo valores de alguna forma, ¿no? Pero también, pues es otra época actualmente, ¿no? Entonces. Y bueno, regresando a la Bola Suriana, ¿cómo definir lo que hace en el escenario? ¿Cómo podríamos definir el concepto de la bola? Sí. Es un poco, digamos,
decir que somos un grupo de música tradicional y canto nuevo. Sí, y canto nuevo. Así lo hemos. Antes te decíamos música tradicional y canción de protesta, pero ya eso ya como que quedó más hacia el extremo, ¿no? Ujú. Hacia un lado del camino. Y la trova como que actualmente ya se identifica. Pero básicamente es música tradicional, ¿no? Y un poco de canción tipo trova, pero recogemos tanto cosas muy, muy tradicionales o muy conocidas como cosas inéditas, ¿no? Entonces procuramos aportar. Siempre es muy importante el entregar alguna cosa original a la gente que nos sigue, ¿no? Entonces, ¿por qué mal haríamos siempre estar refriendo cosas, ¿no? Entonces, digamos que en la música tradicional o el folclore como tal, no respetamos muchas de las veces las dotaciones instrumentales y la adecuamos a nuestras dotación, a nuestras limitaciones, que son muchas, y a partir de ahí hacemos como nuevas versiones, ¿no? Entonces, le gusta mucho a la gente. Otra cosa que les gusta mucho es el hecho de que vayamos brincando de un son huasteco a un corrido, a una chilena, algo de Veracruz, y luego corramos a Sudamérica, ¿no? Como te digo, sigue la influencia tocando algo de Argentina o de Chile o de Nicaragua, qué sé yo. Entonces, no hay como una definición concreta para definir al grupo, ¿no? Como que es un crisol, una paleta un abanico, ¿no? De estilos y de formas. Y procuramos eso lejos de agarrar una sola línea, pues no, que perdure esa democracia, ¿no? De que si alguien trae un tema o trae una letra, pues a ver, vamos a trabajarla, ¿no? Porque en ese sentido hay mucha cooperación en el grupo, ¿no? Todos ponemos en la medida de nuestras posibilidades, aportamos para enriquecer el trabajo, ¿no? ¿A cuántos países han viajado, más o menos? ¿Tienes una idea? No, realmente no, fíjate. ¿Continentes todos? No. No, básicamente hemos estado en Europa, Norteamérica y Sudamérica. Norteamérica hablo desde Groenlandia hasta Chile, ¿no? Por ejemplo. Hemos estado muchas veces en Estados Unidos, en Canadá, en Cuba, en Puerto Rico, en Argentina, en Chile. Y la parte de Europa, pues gran parte de los países, ¿no? Primordialmente siempre estamos en el norte. El gran fuerte del trabajo es en el norte. Te hablo de Dinamarca, Suecia, Alemania, a veces bajamos. Algunas veces también vamos a Noruega. Finlandia es muy interesante. Rusia. Hemos estado en San Petersburgo, que es impresionante. Y ojalá se haga. Tenemos invitación para ir a China el año que entra a un festival. Ya estuvimos, ahora que estuvo la pandemia, nos invitaron ellos a un festival, pero virtual, porque no se podía viajar. Sí, claro. Entonces fuimos a Xochimilco. El festival trata sobre las culturas que se establecen, que de hecho son la gran mayoría, a un lado de los ríos apegados a los cuerpos de agua, ¿no? Que es parte fundamental pues, para la sobrevivencia. Entonces había que hacer un trabajito así, hablar sobre el lugar donde íbamos a estar. Entonces nos fuimos a Xochimilco a buscar una buena locación, llevamos un amigo camarógrafo, hicimos 3, 4 numeritos, los mandamos, gustó mucho, y prueba de ello es que ahora que ya está normalizado todo, ya está la propuesta. Hasta ahorita va bien todo, ¿no? Entonces confiemos de que sí se vaya asegurando y iremos entonces a China, a Beijing. ¿Cómo se vive un concierto en latitudes que nada tendrían que ver quizás con nuestra cultura, con el idioma, con el clima incluso, ¿no? Sí. Con nuestra cultura, pienso en Rusia, en Finlandia, en Noruega. ¿Cómo se vive un concierto allá? ¿Cómo lo vive la gente? Bien.
si hablas tú de México en muchos de estos lugares, inmediatamente viene la imagen del mariachi, ¿no? Sí. Dicen, no, un grupo debe ser mariachi, una cosa así. O muchos luego nos confunden con grupo andino, ¿no? Piensan que vamos a llegar con nuestros ponchos. No. Las quenas. Sí. Y no, se sorprende mucho la gente porque tenemos especial cuidado en llevar varios números de música prehispánica, porque la música prehispánica les mueves el tapete, ¿no? Es muy, muy importante. Y lo que les decía ahorita, el abanico de estilos, les gusta mucho a ellos que vayamos brincando de un lado a otro. Se sorprenden. Uh-huh. Se sorprenden de que no es un grupo convencional, digamos, ¿no? Sí. A veces van los grupos extraordinarios, grupos jarochos, y pues ya la línea o el estilo está muy definido, muy marcado, hacen fandangos maravillosos, pero en el caso de nosotros, te digo, es de sorpresa en sorpresa. Entonces, a final de cuentas, eso es lo que les causa admiración. Y, por ejemplo, en el caso de Europa van 13 giras que se organizan. Y es gracias a eso en muchos sentidos, ¿no? Porque les gusta lo singular del grupo, ¿no? El trabajo que se hace. Y nos gusta mucho, alguien nos dijo alguna ocasión que con la música traemos el sol y el calor de México, ¿no? De esos países tan fríos que luego son. Claro, sin duda. Entonces, nos gusta mucho el estar con ellos. Y curiosamente, hace 33 años que fue la primera gira, casi 34 años. Y acabamos de hacer una gira hace un mes y medio, acabamos de llegar. Y y es tan bonito porque amigos de aquellos primeros años, de los 90, nos han seguido cada que saben que vamos, se organizan y viajan, o si estamos cerca de su ciudad, pasan para vernos tocar. Entonces se ha creado una especie como de amistad, en varios casos casi de familia, ¿no? Un aprecio magnífico por tantos años, ¿no? ¿Hay alguna canción en la historia de la bola suriana en estos casi 35? En la pausa decíamos que en año y medio estará cumpliendo 35 años de vida maravillosa la bola suriana. ¿Hay alguna canción que tú digas, esta es casi como nuestro sello? Porque ustedes lo hayan decidido, porque lo represente, o porque la gente lo pida, aunque a ustedes ya no les gusta tocarla, no sé, ¿no? Que digan, ya no nos pidan esa, pero saben que va a suceder. ¿Hay alguna canción? Pues mira, del plano anecdótico está esta famosísima pieza de La Renca, ¿no? De que Alejandro Alguerito, el que canta la pieza, ya lo tiene hasta el tufo, ¿no? Pero la gente, o sea, todo un fenómeno, se hizo todo un fenómeno con esa pieza. A tal grado, no me lo van a creer, un día estando en Suecia, en Gotemburgo, creo que estábamos en una ciudad, y de repente alguien gritó de la gente, pues, latinoamericanos, La Renca. No ha sido mucha risa porque... Te vas al fin del mundo, ¿no? Dices, aquí no me la van a pedir. Pero... Sí, increíble. Fue, claro. Yo no sé si nos... Con quién nos hayan identificado, obviamente, ¿no? Entonces, obviamente piezas como La bola suriana de la muerte de Emiliano Zapata, pues siempre está muy, muy presente, ¿no? Es como parte del sello, digamos, o de la música y de las primeras piezas que hemos tocado per se. Y ya te digo, y en fin, hay muchas piezas muy, muy bellas ya de autores por acá. Por ejemplo, José Luis cuando estuvo hizo pues canciones muy, muy interesantes, como una que habla del agua, ¿no? De la importancia de cuidarla, que ahora gana mucha vigencia con toda esta situación. Sacamos un disco muy bonito que se llama Hablando de Ecología y Tradición, hablando con los niños de ecología y tradición, y fueron creo que 10 piezas muy bien hechas. El disco está en las redes sociales por si quieren escucharlo. Y ahí hay varias piezas muy bellas. Hay una que se llama Un día en el bosque, que habla acerca de la mariposa monarca. En fin, luego con otro de los compositores importantes del grupo, con José Alfredo Barrera Próspero, pues hemos sacado una serie de temas, principalmente
de estilo de la música purépecha, sonecitos purépechas, abajeños, y también de la música acá de la Tierra Caliente, de los gustos y sones calentanos, sones planecos, que han gustado mucho, ¿no? También se mantienen. Y te puedo decir, por ejemplo, hay una pieza que también es todo un fenómeno con nosotros, así como con el compositor, con Alejandro Pico, una pieza que se llama Los Deseos de la Muerte. Sí, claro. La piden mucho, mucho. Sí, Siempre sí. está Ahorita muy que regresemos de la pausa, nos cuentas un poquito más de Ok. Regresamos a La Fogata. Regresamos a La Fogata, estábamos hablando de el maestro Alejandro Pico, esta canción de Los Deseos de la Muerte con su guadaña vino a vivir conmigo, ¿no? Ey. Sí, sí, una maravillosa canción que ustedes hicieron, pues la distribuyeron por todos los oídos de quienes nos gusta la música que ustedes hacen, Gracias. contándonos de estas anécdotas. No podemos irnos de esta charla sin hablar, ahorita que lo mencionabas, del trabajo por y con los niños, ¿no? Me parece evidente, pero me gustaría que lo dijeras. ¿Por qué Bola Suriana asoma al universo infantil? Fue una cosa circunstancial. Mira, cuando iniciamos, se dio el nexo de que de pronto las oficinas de la Secretaría de Educación andaban buscando grupos para precisamente cubrir actividades en las escuelas, ya fueran, bueno, era primordialmente aniversarios o actos de fin de curso, ¿no? Cositas de ese tipo. Entonces nos invitaban primero allá muy esporádico y luego poco a poco se fue haciendo más esa relación. Y de esa forma fue como hace 30 años, ahora en febrero del año que entra, se nos dio de pronto la oportunidad de tener plazas administrativas, ¿no? Nos dijeron, miren, vamos, como es tanta lo que requerimos, pues de plano, a ver, los vamos a contratar, pero ya bajo otra cuestión. Les conseguimos ese recurso, pero siguen ustedes dando sus actividades. Entonces, de esa forma fue como tuvimos ese gran soporte económico que nos ayudó a continuar con el trabajo del grupo y adentrarnos en el mundo de los conciertos didácticos. Ahora sí. Y los primeros conciertos o las primeras experiencias con los niños fueron traumáticas. Imagínate, de repente tienes ahí a 100, 200 angelitos y sin saber cómo tratarlos era muy complicado. Terrible. O sea, hubo un momento que dijimos, no, esto no es para nosotros, ¿no? Pero había que pues, buscar solución o ver qué hacíamos. Entonces nos fuimos preparando, fuimos buscando repertorios, fuimos dándole un poco más de forma a esto, a tal grado de que después ya de la curva de aprendizaje y de las experiencias, empezamos ya a hacerlos más partícipes y a involucrarlos. Es lo importante, involucrarlos. Y no hacíamos de cada concierto didáctico una fiesta, ¿no? Era muy bonito ya. Y había que ir entonces luego con los de la secundaria, también nos mandaban a los conciertos didácticos. Y no, ahí sí no nos gustaba porque los chavos de esa edad, adolescentes, tú sabes, ya no quieren participar, ¿no? Claro. Entonces, nos identificamos mucho con los chavos, inclusive con los de jardines de niños, ¿no? Nos mandaban también. Y te digo, de ahí surgió esa relación y la disfrutamos tanto, de veras, es muy, muy bonita. Habitualmente al mes haremos unos 5 conciertos, en promedio 6 en promedio. Y te digo, pues es disfrutar de la vida en estos días, en estos tiempos pues tan convulsionados que estamos viviendo, de veras el salir de las escuelas con esas
pilas bien cargadas, ¿no? Claro, Que hay un es proceso de muy, muy especial. revitalización. Sí. Hace unos días descargué un libro de ciertas plataformas que nos venden de todo, ¿no? Hey. Firmado por Rolando López Monroy. Y ahí en el prólogo dices que eres de palabra corta, lo cual no lo creo tanto porque ya tenemos aquí todo el programa platicando. Pero traes el libro, acabas de escribir. Bueno, no acabas porque fue todo un proceso, ¿no? Sí, sí, la escritura del libro. todo un rollo. Pero háblanos de él, ¿no? Sí, bueno, aquí presento un poquito en físico lo que es el libro. Son aproximadamente 380 hojas, yo no sé de dónde saqué. Sí, entonces sentí la necesidad imperiosa de preguntarme y de contestarme quién soy y qué hago aquí. Me imagino que muchos llegamos a ese punto, ¿no? En que después de un buen rato de ir y venir, como que quieres saber qué onda tú, a qué le tiras, ¿no? Entonces esto me vino cuando cumplí 50 años, hace 16 años. Entonces, yo muy ducho, entonces empecé un poquito como a hacer notitas o escribir, porque todos sabemos que cualquier cuestión que quieras analizar o ver, pues llévalo al papel. Algún problema que tengamos, pues escribámoslo y busquemos solución, ¿no? En este caso fue pues vaciar ideas, vaciar frases, vaciar momentos de mi vida y y como que no le hallaba y al rato me perdí y dije, nah, esto no es para mí, ¿no? Yo ni soy escritor. Y ya, me olvidé. Pero a partir de los 50 años sentí esa necesidad de que en algún momento tenía que regresar y sentarme, ¿no? Y empezar a tratar de decirme, no hacer un libro, ni mucho menos, de expresarlo. Y entonces hará como 6, 7 años que empecé ya más formal, a organizarme mejor. Llevo una serie de bitácoras, de diarios de hace 30 años. Entonces tengo todo un tambache ahí de información que es muy valiosa para mí. Entonces fui sacando las libretas, checando, viendo, y empecé ahí ya más formal a hacer mis memorias. Venía a los 30 años del grupo, ya años después, ahora en el 2020, y también a la par fui haciendo un poquito de historia del grupo, un poquito de anécdotas, un poquito de unas 10, 15 cuartillas. Dije, no, hago ahí para ya tenerla listo ahí y estarla madurando. Faltaba todavía meses, pero dije, mejor la hago para irlo puliendo. Y en lo que estaba con mi rollo existencial y la historia del grupo, mole, como que se reunieron. Se reunieron. Ya no pude sacarlo, y entonces de ahí surgió que se llama los augurios de octubre. Los augurios de octubre, que, bueno, como yo decía, se puede conseguir ahí en esa famosa plataforma. Y me contabas, ¿no? Que muy pronto también quizás lo vayamos a tener. Sí, fíjate que, bueno, hay que aclarar de que ya cuando terminé de escribir toda esta serie de cosas, al compartirlo con los amigos, decían, no, tienes que publicarlo. Me empezaron como a pensar en exteriorizarlo. Y yo lo hice para mí, primeramente, para hacerme muchas preguntas y buscar respuestas, y para mi familia, y obviamente para el grupo, ¿no? Y cuanto más porque los fui involucrando, los fui metiendo, porque un pretexto es mi autobiografía, y otro pretexto muy significativo es la historia del grupo. Aquí retrato a cada uno de los integrantes y exintegrantes. Hablo cosas muy malas. ¿Cierto? Y cada vez me fueron empujando para, pues, hacerlo público, ¿no? Entonces ya llegó el momento en que dije, bueno, lo voy a hacer público. Y lo estuvieron revisando y aconsejándome qué hacer, qué quitar, qué poner. Total que quedó chorizo de casi 380 páginas. Y ya lo aventamos ahí a esa plataforma, y me sorprendo porque mucha gente lo está leyendo, y actualmente casi diario me están preguntando que cuándo el libro físico, ¿no? Entonces ya
estoy consiguiendo un crédito para mandarlo a hacer y ya espero en la primavera seguramente ya hacer otra presentación, porque lo curioso es que hice la presentación del libro digital. Y mucha gente en esa presentación que hice ¿Dónde está? Pues ¿dónde está? Lo queremos ver. Y puse un bannercito ahí. Le dije, mira, pues este es... Ahí lo pueden descargar. No, esa es la imagen y sí, obviamente sí, se podía. Pues lo esperaremos para el 2024. Sí, Rolando, gracias. muchas gracias. No, Toño, gracias a usted. Gracias. Muy amable. ¿Algo que quieras agregar? No, pues agradecerle irnos. infinitamente al Sistema Michoacano de Radio y Televisión, que de toda la vida nos ha abierto las puertas. Tenemos muchas amigas, amigos aquí, y pues gracias, y ahí estamos pues, a la espera de ver qué pasa. Esta es tu casa siempre y la Gracias. casa de la abuela Suriana, sin duda. Gracias. Muchas gracias a todo este equipo maravilloso que hace posible La Fogata. La Fogata. Aquí estamos. Mi nombre es Antonio Montero. Nos vemos en la que sigue. Hasta luego. Gracias. Buenas noches. Bueno, Y salud. Y salud. Digamos. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó